Moien, cette leçon de Let's Learn a comme sujet les jours de la semaine. Méindeg, lundi, Méindeg, Méindeg. Dënschdeg, mardi, Dënschdeg, Dënschdeg. Mëttwoch, mercredi, Mëttwoch, Mëttwoch. Donneschdeg, jeudi, Donneschdeg, Donneschdeg. Freideg, vendredi, Freideg, Freideg. Samschdeg, samedi, Samschdeg, Samschdeg. Sonndeg, dimanche, Sonndeg, Sonndeg. Merci d'apprendre le luxembourgeois. Äddi!